Konsellu Imprensa konsidera aktu polísia halo detensaun hasoru jornalista sira ne'e viola ona Konstituisaun RDTL ne'ebé garantia liberdade imprensa no liberdade espresaun. Iha Konstituisaun RDTL, artigu 40 no 41, sita kona-ba garante liberdade imprensa no informasaun ne'ebé loos no kredivel, sein impedimentu husi parte ne'ebé de'it. Entaun, Konsellu Imprensa nu'udar instituisaun independente ida ne'ebé hala'o knaar importante sira tuir Lei Komunikasaun Sosiál artigu 44, atu garantia liberdade imprensa no liberdade espresaun. Nune'e lamenta tebes ho aktu tentativa husi seguransa nasionál sira halo detein jornalista no hadau ekipamentu jornalista nian, bainhira hala'o hela papél jornalístiku ka halo hela kobertura ba prosesu eviksaun husi SEATOU iha Kampung Baru, tersa-feira kalan, loron 3 fulan Setembru ne'e, kuaze tuku 8 liu oras Timor-Leste. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Konsellu Imprensa. Atu aproveita oportunidade ida-ne'e, Konsellu Imprensa hakarak hato'o ba kolega jornalista sira no públiku katak aktu detensaun hasoru jornalista dirijente Antoneta Cartono Martins no aktu impede jornalista Susana Cardoso husi autoridade seguransa bainhira halo kobertura ba prosesu eviksaun iha Merkadu Comoro, nu'udar aktu tentativa no ameasa hasoru liberdade imprensa iha Timor-Leste, nu'udar país demokrátiku. Akontese tanba jornalista sira halo hela sira-nia papél kontrolu sosiál iha país demokrátiku ida-ne'e, hodi garante dezenvolvimentu país nian ne'e tuir planu no programa ne'ebé iha ona. Aktu ida-ne'e kontra momoos Konstituisaun RDTL, artigu 40 no 41, ne'ebé garante liberdade imprensa no informasaun loloos no kredivel, sein impedimentu husi parte ne'ebé de'it. Aleinde ida-ne'e, aktu seguransa nian hodi detein jornalista no hadau no estraga ekipamentu jornalista nian ne'e mós kontra Lei Komunikasaun Sosiál, artigu 8, 10, ne'ebé ko'alia kona-ba liberdade imprensa, liberdade informasaun, no sensura ka censorship. Nune'e, aktu seguransa nian ne'e mós konsidera nu'udar aktu sensura ba informasaun ne'ebé tuir loloos públiku tenke hetan nu'udar direitu báziku ema nian, maibé ida-ne'e la akontese. Atu garante sidadaun hotu-hotu nia direitu atu asesu ba informasaun, meiu komunikasaun sosiál no jornalista sira tenke livre no servisu iha ambiente ida ne'ebé seguru no hakmatek nu'udar haktuir iha Konstituisaun, artigu 40 no 41. Liuliu iha kontestu kobertura nian. Tanba tuir loos autoridade polísia ne'ebé hatene liu kona-ba aspetu legál, kona-ba lei komunikasaun sosiál, la merese atu halo asaun ida-ne'e. Tanba jornalista nia definitivu nia identidade kuandu nia hatudu ona karteira ruma. Primeiru, ID card média nian, segundu, haforsa ho karteira profisionál responsabilidade imprensa. Kuandu ne'e, polísia tenke hatene ona katak jornalista iha liberdade atu halo asesu ba informasaun iha espasu públiku. Tanba iha fatin ne'ebé sira halo atuasaun ne'ebá, la iha liña polísia ne'ebé bandu atu ema asesu ba iha fatin ne'e. Nune'e, ha'u hanoin, asaun ida-ne'e, ka reasaun ba atividade jornalístika ida-ne'e, la bele tolera iha nasaun ida demokrátiku hanesan ne'e, ho ita-nia Konstituisaun RDTL asegura tiha ona iha artigu 40 no 41. Tes berkala, ami iha ona komunikasaun, orsida ami halo plenária ida, hodi haree loos ba asuntu ida-ne'e. I ami sei hola desizaun automatikamente, ida-ne'e ita la admite. Konsellu Imprensa nia pozisaun mak sei halo notifikasaun ba parte sira ne'ebé halo detensaun ba kolega jornalista na'in-rua. I Konsellu Imprensa nia pozisaun mak la admite atu kualkér sidadaun, kualkér entidade limita liberdade jornalista sira i koko halo sensura ba jornalista sira-nia servisu, inklui jornalista sira-nia aparellu ne'ebé sira uza. Ida-ne'e iha lei mós hatete no lei pandu atu iha sensura ba prátika jornalizmu nian. Tanba ne'e mak orsida iha plenária ami sei deside no hanoin katak plenária sei deside buat ruma, orsida. I buat ne'ebé ami hanoin katak importante mak halo notifikasaun ba parte sira atu oinsá mak respeita no kolabora ho jornalista sira iha ámbitu kobertura jornalista sira iha kestaun interese públiku. Ha'u hanoin ida aktu ida horikalan, eviksaun ida horikalan ne'e la'ós aktu, la'ós iha, la'ós kategoria privadu. Maibé ne'e kategoria públiku i interese públiku. No jornalista iha liberdade atu halo kobertura ba situasaun saida de'it, ba sasán saida de'it, relasaun ho públiku nia interese, relasaun ho públiku nia direitu ba informasaun. Entaun, tanba ne'e mak entidade sira, liuliu parte sira ne'ebé iha kompetente, labele atu koko hodi bandu ka limita jornalista sira-nia liberdade iha kestaun interese públiku. Wainhira iha Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.